panse pou depenaliz li? Se enn konsiderasion ki nou pe pran parski nou fer sa dan bann lezot pei. Savedir ou pe evolie, isi pe evolie. Mo finn dir twa, nou pou konsider li, parski se exakteman seki nou fer dan bann lezot pei. E enn reaksion par rapor a Betamax, Lakour de l'Inde dir koumsa ki bizin donn garanti banker. Betamax, mo fer ou rapel, nou sitir li ilegal depi komansman. Dezieman, ti met enn fos sarz lor mwa e kamarad Anil Bechoo. Ti pe mem menas Xavier Duval, seki mo konpran, parski li ki ti siez lor komite. Tou sa sinema la inn fer lor foste, baze lor foste. Enn politik de vanzans. Betamax gagn so case, pou bizin peye. Mo'nn dir sa, pou bizin peye. E kisannla ki pou pey sa? Zot ki pou pey sa, bann Morisien. Tou bann Morisien pou tir kart dan pos pou peye la. E kone sak zour ki pa peye, lintere pe ogmante par boukou. Donk, li vinn boukou plis ki li ete la. Se poukwa mo'nn koz dan Economic Offenders Bill, ki bann zafer koumsa, sa pa pou kapav fer bann Morisien pey sa. Favorableman, natirelman. E pou dir enn zafer, Chagos, li enn kestion nasional, li pa enn kestion parti politik, sa. Mwa, kan mo ti gagn mo case kont Langleter, o Tribinal Drwa de Mer, le Marine Protected Area, mo pa fer tam-tam, mo pa dir dimoun, "Alor, se mwa laropor, tap tanbour." Nasional, sa, pa parti politik, sa. Depi Morisien, nou pou zafer Moris, enn pei, enn nasion. Donk, mo akeyir sa vot la, natirelman, avek boukou satisfaksion. E mo akeyir osi lefe ki zot swiv seki mwa mo ti inisie depi 2010. Nou plan, sete trwa vole. Dabor, al lor Tribinal Drwa de Mer, Drwa de la Mer pou konteste le Marine Protected Area ki Angle ti inpoze, ti fode inpoze. Mo fer ou rapel sa lepok la, tou dimoun dir nou pe perdi letan, pa pou gagne. Inn gagne, inn gagne dan lakour, dan deba. Sa la prezante koumsa. Lerla nou deziem vole, sete, ti ena trwa pwin. Deziem vole, nou ti pou al devan La Haye, ICJ. E trwaziem vole, vinn lor enn vot lor Lasanble Zeneral de l'ONU. Se trwa vole la. Sel zafer diferans, mwa, mo ti pou fer zafer diferan. Parski mwa, mo kone kan nou gagn le ka dan lakour, le Marine Protected Area, sete la ki ti bizin bat lefer kan